Jarang. Naiak ka ateh yo. Bang. Duo ikua. Oh, iyo duo. Awak tacikua nampak tadi. Anak, eh, Pak? Tu anak balang. Tu alah bagantuang ni pisang. Kateh tibo lo sikua mah. Iyo. Tu dia. Banyak nah, nyo serak siko duo. Dia tangkok tu. Iyo. Alun lah, induak mungkin nan nyo tembak urang kangkin tadi tu. Tapi ndak lah doh kajaran urang mudiak doh. Urang nembak situ. Eh, Lang, Lang, hoi. Ayo nang nian tu. Nah, siko ditangkok dek koreng ko. Ko nan baru kalua ko ditangkok dek balang tu. Balang bacak tu. Hei, hei, hei. Hei. Hei, hei, hei. Lang, hei. Banyak anak ko. Induak lah, tembak lah urang angkin ah. Hei, hei, hei. Ko lu ah. Sikua tangkok dek koreng ko. Nan caia tu koreng tangkok je mah. Ko lah mati ko dia? Lah mati eh? Bawa tali. Anjia lah baliak ka kawan, ka tabek kawan. Hai. Kata apa ni, dia sendiri ni. Betul tak? Oh, nyo di ladang nyo tu, Bang. Nyo ladang nan santelo, coklat, eh. Lambek padi ni. Itulah, Bang. Padi, Bang, anjing tu. Siko, Bang. Iyo. Gagah tu. Awak dek jauah lah japo tadi. Ko lapas dia. Apa? Ko ambil ko. Ko. Pas dek nyo siko. Tadi siko dia. Jangan dulu. Bia lalu, Dek. Bia lo. Mama akan cari payah samo dia lo. Ha. Bang.